Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu along le te kejun alang longchotji kali. Diphu along det le tovar mesen kedolong nangji kali. Diphu along det le akaprek kaprek asai angdeng kedochot nang kali. Je rong rup pen chenglok, inglong arlok pen chenglok, MAC lapen MLA, MP kelele a-scheme kedo-an adim tame kosonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen dam pen, hadak arat atum pen, party dhorom chipupe pin pen, khei chipupe pin pen itum hala chingvai chingsai pen, sai angdeng isi isi pen kapachunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon. Ahutuli ahavar along CEM Interaction Program amei kangnipon. Patumi Thangthang niphai 18 arni Nomati constituency kaparlo jasemet Ahutuli ahavar along Team Karbi Anglong atum pen CEM Public Interaction Program amei padopon. Bangso amei along department do-an kethe kiding atum chetongdun pen Ahutuli arat aphan department ahin pen rat aphan kapanong pipon ason ason avarsai kacho-endun petji aphan rat aphan klardak pen pachinipon. Lapen Ahutuli arat aphan tovar kejun alang lapen school sitame prapjin pen piponpo lapen donghap pen Ahutuli an kachelengthor atovar prapjin pen selam piponpo puta bangso amei along kachetongdun alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Ahutuli arat aphan klardak pen lamchak chipipon. Bangso amei along kachetongdun Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Nomati local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi pen chenglok EM, MAC lapen Karbi Anglong DC, Joint Secretary atum chetongdunsi amei along ardi chipidun. Lasi don nanglitum dak kethenei abangke Ahutuli along isi tovar, tovar mesen nangji, ethe non ke ilitum po kothai churi pensi bang nangpetlo non ta. Lasi nelitum mathailo Karbi Anglong Autonomous Council pen, ye Chief Minister pulo special package, budget pen kaprek special package nangpiji pu. Mo het neliphan phone nanglo, vangbom ta, beta hini bang nanglo, pen ata het neli Dimapur neliphan nangdehang, pada neli chetongdamji. Lasi, ladak abangke, hadak, dak Parokhowa pen, haladak Therabasa tovar an ke PMGSY dolo. Dak ke Longni constituency si kapuri, Longni constituency nalo ma nangtum, Semso Bey arong pen chenglok, lapen ke Sambiti Terang arong, Nalongso pen chenglok, lapen Parkhu Pahar pen chenglok, Phinu along lo, lapen ke dak abang thubompo, la Puli Bagan, lapen Hatikhuli, lapen ke Arlok Donpi, Dongki, Arlok Dongki, Rongtara, lapen Lang-etso, lapen ke Moharbari an, lapen Saminti, lapen ke non dak Ahutuli an nangkapeleji aphan, March achiklo pen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen special package pen dengponpo, pen kampang ke bodo budi, ya teman, raja kasa pen pachinilo don nanglitum. Don nanglitum, lapen ke ilitum, ladak government pen kelong, ladak mo het pinpur lo don nanglitum, kejun alang pen chenglok, dak school building pen chenglok, lapen open stage pen chenglok, ladak ke kejun alang ke Jal Jeevan Mission, Prime Minister Narendra Modi akehai kethekpon do. Atum tin na kejun alang mesen kejun alang avarsai kepiji aphan Jal Jeevan Mission pen atum dak lang adon tin long-etji don nanglitum. Open stage neli kimponvek pusi lang pen pilo don nanglitum. School building kimponvek pusi nangtum bai dak klasa pen neli nangtum aphan nangchakponlo don nanglitum. Don nanglitum, lahai asai angdeng Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponpo. Lapen mo het thanlo, JC Cooperative Society, senglo pulote, Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Team আৰু এই সভাত উপস্থিত ভাতৃ প্ৰতীম তথা সন্মানীয় বিধায়ক জিতু গোস্বামী ডাঙৰীয়া, এই সভাত উপস্থিত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডেপুটি কমিশ্যনাৰ ভাগৱতী বাইদেউ, আৰু এই সভাত উপস্থিত জন্ম লগ্নৰে পৰা শুনি আছো, কিন্তু এই অঞ্চলত কাৰ্বি আংলঙৰ যে চাৰিসীমা, ইয়াত কোনোদিনে CEM, EM সকলে অহা নাই। যদিও মই নিজে CEM আছিলো, কিন্তু আমি আহিব পৰা নাই। নহয়, তাহানিৰ পৰাও আছে। Howraghat pen Dorsing Terang report, News Fast, Karbi Anglong.